Halò a h-uile duine, agus is mise Crìsdean Dòmhnallach. 'S ann à Uibhist a tha mi, ach tha mi an-dràsta a-nis a' fuireach ann an Leòdhas, ann an Steòrnabhagh, agus gu dearbh fhèin tha mi a' coimhead air adhart leis an Mòd Nàiseanta Rìoghail 2017 am-bliadhna, agus far am faic sibh Hóró a' cluich anns a' Chrofter oidhche Chiadain, agus bidh mi ann. Well, hello, it's mise Calum Iain MacPhàil, agus bidh mi a' cluich a' bhogsa-chiùil. Hi, is mise Lucy, agus 's ann à Gleann Comhann a tha mi, agus bidh mi a' cluich an fhidheall agus a' seinn ann an Hóró. Tha sinn dìreach air a bhith a' cluich banais, agus a-nis, tha mi air bhioran a bhith a' cluich aig a' Mhòd anns an Gearasdan am-bliadhna. Hello, is mise Sean. Bidh mi a' cluich a' ghiotàr còmhla ri Cree Dog ann an Hóró. Woo! Sin far am bi mise a' cluich an fhìdeag agus na pìoban mòra. Coimhead air seo, cho math, cho gleansach. Tha mi air a ghlanadh, 's tha mi air baga ùr fhaighinn. Coimhead cho spaideil 's a tha sin. Agus tha mi air polish a thoirt orra, agus 's e rud a chanas iad le Silvo a chleachd mi airson glaze a chur orra, shine a chur orra. Agus cuideachd tha mi air rud no dhà a chur anns a' phipe case, a bhios gu math handy airson a' Mhòd, gu h-àraid nuair nach tig agad faighinn suas chun a' bhàr. Harris Tweed, dè an t-ainm a th' air? Hip flask. Aye, Harris Tweed hip flask. Is cuideachd tha geansaidh agam a rinn m' athair Calum Iain MacPhàil cuideachd, agus gu dearbh fhèin nach eil e blàth. Agus mar sin gu bheil a h-uile sìon agam. Chan eil agam ach a-nis baga a chur ri chèile agus mu dheidhinn carry out fhaighinn, botal uisge-beatha, mu dheidhinn botal Captain Morgan's fhaighinn cuideachd. So, mar sin, fàgaidh mi sin agaibh agus chì sinn sibh aig a' Mhòd anns a' Ghearasdan. Boogie, woogie, woogie. Let's go, disco! Woo, woo, woo! Hey, hey!